Мамырлаймын қоралай әр күн сайды сұрамай мәнсін айтшы қалқарым бұл қалай о жанандар жанандар бәрін бері қараңдар ұлыс келді ұлыс келді ұлыс пенен жерме тыныс келді ақ боз аттың жүгені күміс келді ағайын бүкіл адамзатқа мейіріммен шуақтан шашу шашқан самарқанның көк тасын еріткен мұзылып жатқан жандардың тоң кеудесін жіліткен күн нұрынан жаралған жақсылықтың жаршысы бақ қондырып ырыс сәулетіңді арттырып мәртебеңді көтерген наурыз келе жатыр наурыз келе жатыр наурыз келе жатыр.